Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai hechitkeu hezie 28 kum 2022 sum mai tingchu gu Zeme News ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Nagaland Peren District Beisumpuikam keloa ge, tettibe hechitkeu hezie 26 kum 2022 hemamai ge, long 24 General Conference of All Zeliangrong Student Union, AMN, Assam, Manipur, Nagaland gu kanduibe ze ndui chu gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Nagaland gu former Chief Minister and Chairman UDA, Government of Nagaland, T R Zeliang ne special guest chang ze lat kai dibe ta ze tew gai lei ze sa lei. Zai chige long 24 General Conference of All Zeliangrong Student Union, Assam, Manipur, Nagaland gu kanduibe bam ge Nagaland State gu UDA Chairman T R Zeliang ne sa ze beting ketieme ne anui haimena ne Nagame gu kedei peipat nchi rabe benai Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam ge kakeleube tew nchi ra hangge ze anui haimena ne hegui ka ze la lei ze sa lei. Zai UDA Chairman T R Zeliang ne sa ze anui haimena ne beting ketieme ne Nagame gu solution kedei peipat nchi rabe benai Naga political issue Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam ge kakeleube tew nchi rabe ze pehî tei nti mak ze, mâ te mak ze wangchang ra hang du henum gai lei acheu ze du sa lei. Zai Assam, Manipur, Nagaland gu All Zeliangrong Student Union long 24 General Conference kanduibe ze hechitkeu hezie 26 kum 2022 hemamai gene ndui chu ze hechitkeu hezie 28 kum 2022 sum mai ria ndui chang ze hechitkeu hezie 29 kum 2022 ba mai gene tarimna dai gu lei ze kacheu lei. Zai chi long 24 General Conference Assam, Manipur, Nagaland All Zeliangrong Student Union gu kanduibe ge tâ kedi kedibe teikeu chi runne mak ze office bearer OB kachibe ramme ze du kelâng ze la lei ze kacheu lei. Zai Manipur Tamenglong District Puilon Kambiron keloa ge hechitkeu hezie 24 kum 2022 mai ge Indiaram gu sipai CRPF, Assam Rifleme ne anui Nagame je tewchat ra hangge Puilon keloa ge bomb kai beibe ziegene, bomb mpia tew gai beibe ziegene public rally ze bam de lei ze sa lei. Zai Manipur Tamenglong District Puilon Kambiron keloa ge CRPF Assam Rifle sipai mpeu mina hangkatpeu ne anui Nagame je tewchat ra hangge bomb kai ra hangge mpia tewbe ze chige local keloa mpeu ne ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai Assam Rifle CRPF sipai mpeu ne anui Nagame je tewchat ra hangge bomb Puilon Kambiron keloa ge kai ra hangge kabeibe ziegene rally bam ra hangge organize tew ze le kaime bau zene RNSOM, RNCM, RNLPM, NAVAA, NAZAC under aegis of UNC, NWU zai ANSAM aime bau zene chitkeu hezie 27 kum 2022 dam mai Nagaland Tamenglong District Puilon keloa ge public rally bam ra hangge organize tew gai lei ze kacheu lei. Zai chi public rally bam ge Manipur State gu All Naga Student Association Manipurme ne kunta kakkat tingchon chat 11 gene tingna nding kunta 12 ria hechaiki pelane all shutdown kam kam ni de lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne lei ze sa ze chuna Manipur State ge Jadonang Memorial teleu tat ze bambe Puilon keloa under Nungba Subdivision Tamenglong District ge hechitkeu hezie 24 kum 2022 mai ge Central Reserve Police Force, CRPF sipai mpeu ne anui Nagame je tewchat ra hangge bomb kai ra hangge kabe lam ge compromise mâ yibe tew mak ku lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Additional Director General of Police Manipur je samrang chi gai dai ze chuna CRPF, Central Reserve Police Force mpeu ne bomb kai ra kabe lam ge pe dage ntaikau tâtew gai gu mei kacheube ze kelo ze tew gai gu lei ze sa lei. Zai North East State Nagaland Kilomi benai Sataka gu road gari mpuiki Zunheboto District ge tettibe hechitkeu hezie 26 kum 2022 hemamai ge tingrui ze hemei mei keube gene mina hangkat ze hemei ne mei nam ni ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai mâ nsapaume ne sa ze Nagaland Zunheboto District ge aize kakeleube patbe ze ndanai hemamai tingna nding ge lei ze kacheu lei. Zai chi hemei mei keu ze meichim ze chai dibe peu zene Nagame lei ze cheu, zai chipaupeu ze chi gari mpuiki ge gari mpuiki ta ze tew ku lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu je hemei mei nam nibe changge ziemmena gekieme ne wang ze pe gu kechaipum ze lupatbe gu video ze social media ramme ge upload tew gai bei ze viral tat kesang ze bam de lei du sa lei. Zai chuna ting North East State zai Indiaram ge pelui i sang ze zai ziemmename ramme lung temi ze tat ze wang rabe lam hangge temi chai ze bam rabe hanggene gari tiebe mpuiki teleu ze la, zai gari duibe mpuiki ramme ze du teleu ze lamui de lei. Chipau ziegene hena point ramme je tewdau lakbe bam ge bi gai ra hangge peube kiangna hekumpeume misongga ze North East State ge lamui lei ze kacheu lei. Zai nzenai hechitkeu hezie 27 kum 2022 dam mai ge du Nagaland Dimapur Kusiabil ge hekumpeume hena point ramme je peube kiangname je nîm lu ze policeme ba ge pei gai bei de lei ze du sa lei. Zai North East State Nagaland ge Indiaram gu governmentme ne tâtewchu ra hangge project 416 pemi crore 1300 riâ gumbe tâtewchu ra hangge rangkâng kecha rangkâng pei gai bei ze chuna riâ changbe tingkum kai chang di ze tâ ze tewloi mak ze lamui rei lei ze Controller and Auditor General, CAG ne sa lei. Zai aize Indiaram gu government ne Nagaland State ge project 416 pemi crore 1300 riâbe tâtewchu ra hangge pei gai bei ze chuna riâ changbe tingkum kai chang di ze tewloi mak ze bam ze state gu finance audit report tattibe kezingkeu hezie 31 kum 2021 kum ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai Controller and Auditor General of India ntau kaherobe ge Controller and Auditor General of India ne sa lei. Chipau ziegene Nagaland State ge chuna riâ changbe tingkum kai chang di ze project tâtew ra hangge langkeube ze teleu loi mak ze bam, zai teleu mak teleu aibe ze du quality sia ze kedadau teleu ze bam beibe ziegene Indiaram gu CAG ne Nagaland State ge rangkâng fund langkeu ze bam ze tewnam ni de lei ze kacheu lei. Zai South India Tamil Nadu State ge hechitkeu hezie 26 kum 2022 hemamai ge Tamil Nadu State gu Chief Minister MK Stalin ne Tamil Nadu gu cabinet ge meeting tewbe hige sa ze Tamil Nadu State ge online gaming, online gene game kantabe ramme ban tew ra hangge Governor RN Ravi Tamil Nadu State gu permission lu lube changge Tamil Nadu State ge online gaming ban tew rabe ze kam gai de lei ze kacheu lei. Zai chipau mai hi sing ge India gu governmentme ne du YouTube ge sam kesiabe ramme sa, herasi lam ge ki, chirunne mak ze kera sa ne mâ nsa ramme paube YouTube channel 10 ze ban tew to ni de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Honourable Prime Minister Narendra Modi ne Japan kedei Tokyo ge Japan kedei gu former Prime Minister Shinzo Abe ze kenui gaibe tâtew gai ra hangge ze wangchang gai de lei ze kacheu lei. Zai Japan kedei gu former Prime Minister Shinzo Abe ze kapchatbe mai zai tewchatbe mai ze henai kum kum 2022 ndi keu ge political campaign bambe hi gene kapchat ni de lei ze kacheu lei. Aigene namai hechitkeu hezie 28 kum 2022 sum mai tingchu gu Zeme mâ nsa luai gai de lei. Pehî pelon sangne ge nangnui haimena ne Zeme mâ nsa pie gai ze bam beibe ziegene haimena ze to de lei. Zai chau gume chune rachangbe Zeme mâ nsa ngking lu ze video like tew gai ma bam dina, video like tew gai kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. এক তো সেমা কথা পৰা কৈ কিনে থাকাটো আমি ট্ৰান্সলেট কৰি না পঠাই আছে। Burma game Jasoki Kolindi Little Flower School te manu dura manu aji morning 9:30 to 10 majeti etu duita dhuri kena loi jaise, police khan para loi jaise koise, manu dura manu. Aru tai khan la hati equipment ki ki BP cup aru ki ki katia laga sob thakise koi ase dei. Sob bacha khan husiar kurile bi sob ke spread kuri kena ekdom husiar kuri kena bacha khan ke sabo lage koi kena spread kuri ase dei. Cho bishi hawa pai biya hoise.